Hello, hello, hello. Ai vem, nai teng cing toto ta hi manin kipan ni mate. Tuni Topan thupha hong pian, sepna bawlna i zong, sepna bawlna i zong vekpi in nasem silbawlte zong Topan sun hun tawntung cing kemin bek tham lo kal khat kal khat gualzawhpih a, tuni ama bawlsa Sani ni nitak men hunte nuamtan zangsak kik thei in Topa tung lungdam ko masa ing. Topan mimal khat zim ciat thupha hong pia henla, gimin ton ci loin nitak a Topa biakinn phat ding hong paina tate tungah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Matthai lian 9, a neu 37 pan 38. Tua ahih manin nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an lak nasem ding mi tawm bek om hi. Tua ahih manin an la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un ci hi. Simna kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mimal khat sim ciatin ei siamna i hih theihna tawh hi zongin, tunin an la ding Topa hi a kammal a ci mah bangin ei hih theihna ciatah thungetna tawh hi zong an la ding mi tampi hong pai theihna, an la ding mi tampi hong kuan theihna in thungetna tawh mah pangkhawm ciat ni. Ei hih theihna bangkimah ei muk le kamte, ngal le thate sukkhia in, tate pawlpi sungah hi zong, khamang thang vei ding hi zong, mission kuan ding hi zong tampi tang suahkhia nang. Topa in a lungdamna thu gen ding hi zong tampi suahkhia in thungetna tawh mah pangkhawm ni. Topa kammal Topa in vaikhak man lungdam hang. I vekpi in dingto ni. Pasian itna zahtakna tawh Topa min phatna la khat sakhawm ni. Topa na khepung a ci tawh Topa min phat khawm ni. Kiniamkhiat in ka zuanna mun, a tawntung ka tutnopna mun dangdang sang manpha zaw, Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van kik teng tuisuahna, Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang awn sukin nong dom to, na ang sungah nong pom cip hi, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciamdamna mun, nong phutna hun ka tunna, hehnepna kicing omna, mun dang bang tawh ka teh thei diam? A nuizel kapzel Topa nang tawh, naitak kimu limna mun, lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive kimu, Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang awn sukin nong dom to, na ang sungah nong pom cip hi, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Aw, Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi, hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang awn sukin nong dom to, na ang sungah nong pom cip hi, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Aw, tena te biakinn a Topa tung khempeuh ah hong zuan un Topa. Kicing lopi, kicing hong pia Topa nangmah hi ci. Lawm mahmah ung ei Topa, lungdam lua ung ei. Halleluiah. Oh, ka nop hun ka dah hun ah hong kem Topa nangmah hi ci. Halleluiah. Topa na khempeuh ah nai bang kong zuat ciang lungsang in, hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khempeuh ah kong zuat ciang awt sukin nong dong to, na ang sungah nong pom cipih, na khempeuh ah a tawntung nuamsa hi. Kei man thu ngen. Itna le hehpihna tawh dim ko teng bia nungta Pasian. Amen. Na tungah lungdam thu hong puang. Tuni-in Topa Pasian sepna bawlna hong sun hun tawntung hong cingkem in Topa. Tuni-in Topa na bawlsa nitakte Topa, nangman men hunte kipan thei ding Topa hun han, hun nuam pha nong ngahsak na tungah lungdam thu hong puang in. Kha Siangtho Topa nangman kithuahpih makaihna hun le vaite suah nangman na zial tawh men makaih ngiat ta in. Ko i ngimna khelna sang nangmah kong liansak nangmah mun kong pia hi. Topa i hunte suah nangmah i innpi sung suah na tate tungah Topa Pasian, tuni a kigen i pulak hi nangmah kammalte za ngaite in Topa Pasian lungsim le Topa kha mite hong sang inla, tuni a kipulak hi kammalte za ngaite in thupha suak ngiat ta inla, pailam le ciahlam kibang lo nuntakna kikhel Topa, picing nuntak le Topa nangmah hong bat dongin nangmah kong sut Topa, a kalsuan nungta zo dingin Topa nuntakna thakte hong pia ngiat ta in. I hun le vai khempeuh Nazareth Topa Jesu Khrih min suan na mai nong ap in thu ngen nungta vanglian Topa ka Pasian. Amen. Lungdam ei mate. Hunte banbanin paito ni. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Mate lian 21, neu 9. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipai in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen. Mate lian 5, neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn a om khua kiseucip thei lo hi. Mate lian 21, a neu 9. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipai in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Matthai lian 5, neu 9 pan 10. I lemna ding deih in a hanciam mite in Pasian cihna, Pasian tate cihna, Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deih bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Paunak lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang hih in. Paunak lian 3, neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Mate a lian 5, neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn a om khua kiseucip thei lo hi. Mate lian 21, a neu 9. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen. Hebru a lian 2 a neu 3. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudon lo in a om leh sawltakna om thei ngei lo ding hi. Paunak a lian 8 a neu 17. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu uh hi. Hai le, tua i sumpite apna nei ni maw? A nungta kong biak uh Topa, nangmah in na bawlsa sun khuavakte sungah Topa nuamtakin hong kemin hong zangsakin, aw, tuni takin na biakbuk sungah Topa, MM hun sungah Topa, nangmah in na tate hih zah bang nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni in hong pai mimal kim khat ciat nangmah thupha tawh, aw, inn lam zuan kim ding leh Topa, tuni hong pai mimal kim in Topa kong tawi uh. Nangmah adingin Topa kong khiatkhiat uh sumpite, aw, a khia mimal kim in khut le bante ah Topa, nangmah vangliatna hong kilangsak inla, aw, Topa, a sepna bawlna ah, aw, mapaina, daupaina, lawhcinna, thupha namkim, aw, Topa, hong hisak ngiat ta in. A kizat a kizekna ah zong nangmah neih deihna bang hi ta henla Topa, aw, Topa, mailamah hih sangin ah Topa, a pia zo semsem ding le piaknopna lungsim a nei zo semsem ding na tate mimal kim khat ciat hong lawng leh Topa, hih sumpite, aw, Jesu min suangin nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap uh kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho khan sim phot ning maw? Ina, Late 119, 72na. Nangma kam sung pan thu pen kham le gun tampi sangin kei a dingin hoihzaw hi, ci. Tuni ina, kampauna mede ai kei le lei maw cih thu ngen nuam hang. A hang ina, ci kan ni ma. A hang ina, i kampauna ai kei le i lei ina, Lai Siangtho a pacil pan en leng, Pasian i a sep sang a pau a a sep tamzaw e. Aina, i khut a i sepkhiat sang i pau a i sep tamzaw. Nisim a ei mahmah zong i khut a i sep sang i pau a i sep tamzaw. A hoih a, a sia ahi zong i sep tamzaw cih pen i kithei, ngen nuam masa hang. Tua hi ciangin ah, worship bang i makaih ciang Topa hoih hi ci a i pulaklak pen mete a semsem ei ve en. Upna tawh pulak. Tua hi mahmah in ah Piancil a lian 1 sungah Pasian in van le leite piangsak mete, hisak ziahziah a hiang ming ciang a bawl ahi ve. Tampi tak piangsak in khat bawl kiau mete. Tua mah banga amah lim le mel a sun eite pen, eite i hihna maw, hihna a sa, a Lai Siangtho hong thu lai uh le hih sumkhawm ni le, Paunak 18, 20, 21na. A suak thei hia, Mercy? Hih pen thu lo citciat hi a leh. Hihna, hih tengah ci leng maw, a om kei leh phamawh hi. Paunak a lian 18, 20, 21na ah i kampauna hangin ah bangci, sihna ahi zong mete, bang khat peuhpeuh ahi zong i san loh phamawh hi ci. Nopsakna ahi zong, nuntakna ahi zong, tua ahih man Jesu Gumpa Topa i san nading zong bangci i pauna, i paukhek ciang, i pulak ciang, ken Jesu Gumpa Topa sang ing i cih cianga, i pulak cianga tua pen gupkhiatna a man ahi na. Tua ahih mah bangin ah bang hanga i kampauna thupi a, bang hanga i lei thupi hiam cih leh, dingai cih mah bangin ah Lai Siangtho ah tawmcik beek pak leng, Efesa lian 2 a neu 8na bangci, Pasian pen, ama umin i hehpihna tawh mete, Pasian hehpihna tawh hotkhiatna i ngah ciangin a bangci, Korin nihna a lian 1 a neu 20 le 20 kim a ci ni maw? Korin nihna a lian 1 22na ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Tua i Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua man Efesa lian 1 neu 18 pan 20na ah tua hong ciamteh Kha Siangtho pen bangci Jesu nangawn a sihna pana thosak a vantung gamah a tun nadingin ah a zat vangliatna pen eite sungah bangci Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Mete, tua Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Maw, tua ahih manin ah eite pen a vang nei, i kampauna in vang nei na hi gige. Amen. Tua hi ciangah a kei mahmah a kipan khatvei ciang kipau ziauziau kha. Tun a vang nei zia. I nu pan kitawng leng, nitak a kitawng leng, zan thapai mang lo thei em? A vang nei lua ve kam. Zingsang tung kitawng zenzen leng bangci. Zingsang tung kitawng zenzen leng i nasepna kihui sasa mawk e. I zi le i pasal i kitot zia. Aina. Tua ciangah i kam in vang nei lua. Tua ciang i kampau pen kidophuaina, a kidophuaina maw, a kidophuai zia pen hih munah hong lak hi. Tua ahih mah bangin ah i kampau bang hanga a tamzaw in ah i kampau pen kigilo kha a hoih lo pau hiam cih leh Lai Siangtho Late 7:14na ah bangci hiam cih leh Kawlpau ah tha ka ngat uh. Tua mipa in ci, ဒုစရိုက်ကို ပဋိသန္ဓေယူ၍ bangci, စိတ်ပျက်စရာများ ပွားမြန်သည်. Mipa in ah gitlohna pa in ah heh nading, sinso nading pen suak hi ci, suakkhia hi. Na ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i kampau pen bang hanga en a hoih lo kipau kha zel a, bang hanga a kuakua tungah i kampauna a thupitna maw. Tua ahih manin ah bang hanga en pau kha hiam cih leh i ngaihsut zong a hoih lo pian pian mah ciang zong a sia bel a tam na pai dan hi zaw. Maw, Lai Siangtho ci a ciangah maw, kei ci lo. Late 7:14na ci mawk hi ve. Tua ahih maninah i kampau pen tuni a kipan kei a kipan maw, i hanciam ding. I kampau in gu nei lua. Itna zong hong pia ziau, hong pia ziau i kampauna hi. Kimuhdahna zong hong pia ziau kampauna hi. Tua ahih maninah i kampau pen thupi mahmah hi ci-inah ngen nuam ing. Tua ahih maninah hih ka ngen cianginah gupna tawh kisai lo hi maw. Jesu Gumpa Topa sang khin in innkuan nuam thei lo, nupa sung nuam thei lo, banga i nuntakna nuam thei lo hiam, banga mi tawh kingen siasia, banga mi muhdahna thuak hiam cih leh, Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, Peter masa a lian 3 a neu 10na bang ci hiam, nuntak nuama na om nop leh na kampau kidawm in ci. Amen. Amen. I nuntakna nuamtaka i om khinkhian ciang i kampau pen kidop huai lua. I pau vat ziau pen, hih ziau pen na paipai na sawn zang ei tungtung kikina a za thum khawng dong tung e maw. Tua ciangah pen tua pen na lua. Tua ciangah nuntak nuama a om nop den i kampau kidawm ding hi hang ci. Amen. Halleluiah. Tha ngah gia ding e, kei bang bel. Tua ahih maninah James a lian 3 sung en leng lei i kam. Lei bek pau thei sam lo i ciang maw, lei tawh i kam tawh a kizom hi inah. Tua mah bangah kam khat sung pan thusia le thupha pen pusuak khawm thei lo ding hi. Amen. Tua na ci mawk hi, tua khit ciang bang ci lam. Pasian tawh a kibang mite pen i kam mah tawh i phat thei a. Mete, Pasian tawh kibang a, Pasian pen i phat thei a. Ahi hanginah Pasian tawh kibang a, a kibawl mite pen i kam mah tawh i gensia hi ci leuleu e maw. Tua ahih maninah mi i gensiat leh, mi i gensiat leh gensiatna mah kingah kik a, mi i phat leh phatna mah kingah kik a. Ahi na, a baih penpen Pasian thu tawh kisai kei lai e tua bang maw. I kam pam kiphat leng bang nuam ahi ve. Hong gensia khat zong ei zong ven leng i gensiat nang na tam lo pah lele maw. I zak kik ciang nang zong ngen ding leng tawm tuan kei ven cia i cih vive hi mawk e. Tua ahih mah banginah i nuntakna hih pen Lai Siangtho ah James a lian 3 a neu 10na na om hi. Inah tua khit cianginah khat ngen lai leng i kampauna a thupina mahmah khatna Kolose a lian 4 neu 6 ah kam na pau ciangin ci, mi zaknop dinga pau ding ci, mi ngaihnop dinga i pau ding hi hang ci ahi ve. Mite phattuam nading bek i pau ding na hi ngeinge. Hih sungah a om mete i sim dia. Khat, nih, thum. Kampauna i cih ciangin mi zaknop ding ai deuh pau un. Tua hileh na a nei kam na hi ding. Amen. Hi na, hih ka zak ciang zana ka Facebook ka share sia Pau Lian Mung i khuanawl ah mi khat pai ci ve mete. Singtung a kah to leh tua ngan zong khat pa ci leh neute ci a ci leh a tua nuai a pa nang zong neute ci a ci dan a maw. Hi na i kampau khat pen mi en mi neute ci ci leh nang neute ci kici dan hi tuak lele maw. Hi na tua tha ngah peuhmah tua na se kha ing ina. Bah ka nge i ngen nopna Lai Siangtho sungah kampauna a thupina pen tampi mun tampi om in tua ciangin ah i kampau pen a i theih laiteng a kei a kipan i zat ding, a positive lam maw i zat giat ding pen thupi sang. Hih Bible study pia ding cih ciang, siapan tuma kha khat val khawng ngen ciang ka lungsim ah hih sermon a ka neih ngei khat a tom a kong lak ahi ban zong tha ngah giat. Tua ahih manin i nuntakna i sep zawh nai lo i kampau pen Topa hoihna lam limlim pulak den ding. Ni khat ni ciang Pasian ei sep hi loin Pasian in hong sem ding hi lel. A hun a tun ciang Topan sem ding hi lel. Amen. I haksatna khawng i pulaklak sang Topan sem thei hi cih lam pulaklak peuh leng Topa in a lamdang a nang sem ding hi. Tua ahih manin tun Lai Siangtho khat thu lai ni leh, First Samuel 17 pen thu sau leh Mercy. Hih pen i kampau pen a thupina a kisap zia bang hiam cih leh David in ah a kammal pen Goliath a that ding, a thah ding ciangin ah tuni in ah mete sim leng i sim pah dia. Tuni in Topa in ka khut sungah nang hong pia ding a, keimah in nang hong sat tukin na lu ka sattan ding hi. Tua ciangin tuin huih lak vasate le leitung ganhing Amen. A zo hi nai lo hi. A kam tawh zo ta hi ve. Bang hiam cih leh tua mah bang na ngen to lai hiam cih leh, kei pen vompite, humpinelkaite khutcin sung panin ah ka tute a hong huh pa mite, ka lakkhiat nading a hong huh Pasian, Israel Pasian ka nei hi, ci ei ve man. A kam limlim tawh aman, ama Topa i ama tunga a sepsak nasa thute na pulakin, tua khit ciangin hih kammal pen aman hong pulak ahi ve. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah a kammal i a cih mah bangin ah Pasian in ah David zangin ah Goliath a thatna thu pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah i nuntakna, i kampau pen thupi, a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, i nuntakna i sep theihna, zania Bible study sungah en pak leng 14, 12na, Jesu in ah kei bawl sang a lianzaw na bawl thei ding uh hi, ci ei ve. Tua ciangin i kammal mahmah tawh pulak lel leng, mite i bawl dingding ai cidan, i kammal tawh i pulakna pen nambat khat i bawlna hi zen ei ve. A sia pen i sep lo, i kammal tawh i pulak pen a semna hi ta e. Tua ahih manin a panna i pai mah bangin ah Paunak a lian 18, 20, 21na cih mah, i gil i Kawlpau bang le, i gil, i kampau i thaman, gilvahna ahi zong, nuntakna ahi zong, damna ahi zong, mite, tua khempeuh pen, tua khempeuh pen a kigah ding ahi. Sihna ahi zong i tuak loh a phamawh hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i kampau pen i hih theih zahzah i kidop ding a, tua hi in ah ka lungsim ah tuni in ah ka ngaihsut kik ciang bang suak hiam cih leh, i kampau dan pen mihing nek thei leng nek thei lo pen a lamdang ka sak. Ka mitkha ka muh dan bang hi leh, manhai a siang khat sungah tui koih leng kidawn ngam ding a, maw? Kidawn ngam ding a, hiang tua manhai tungah a nin, manhai sungah a nin khat koih in ah tui sung leng. Gentehna ken tun tui hai sungah tui sung ding in ah a siang khat a piang pia leng dawn ngam ding ahi ve. A ding ciangah tua hai mah tawh a nin khat koihna pangah piang pia kik leng dawn ngam nawn lo ding. Mite, tua ahih manin ah i nuntakna ah i kampau pen a sian lo, a sia, i kampau pen bangci dia, a sian theih nading a maw, a hih theih nading a, i sung pen i siantho theih nading a, i hanciam ding. I nuntakna ah Pasian thu mah lungngai a, Pasian thu mah nambat khat a i koih ding pen ngen nuam hang. Tua ahih manin ah i nuntakna a kine thei, i pauna hong kine thei nuntakna i neih nangin ah ngen nuam lai hang. A tawpna dingah, ding a i cih mah bangin ah i nuntakna i pau ciang, i pau ciangin ah hih Late i sungah Pasian i kammal khat pen kham le gun sang tam man zaw hi ci ei ve. Tua ahih manin ah ei i kampauna pen tam man giat hi. Khat thanem mahmah khat pen a laisai lawm, tua ci ni i cih nak leh a nuntakna kilamdang thei khat hi. Mite, en a thanem khat pen kamsiam ah hi. Mi i thanem mahmah laitak om ei maw? I thanem lai mahmah, i thanem mahmah laitak ah, oi, ci-a tha i kipiak ziau pen kham le gun sang thupi zaw. Tua ahih manin ah kham le gun sang bang hang a thupi zaw hiam cih leh i damna khawng, mihau tampi tak khawng, sum tampi bei a, zato khawng a pai hang dam lo e. A hiang Pasian kammal umin hi leh i damna na hi mawk ei ve. Mi pawlkhat pen a kawngkhawng nana mawk, a kawngkhawng nana mawk, a hiang dam lo. Zato paipai dam lo. A hiang a tua khatvei teitei ciah Pasian kammal khat a zak kiauna hang a, Pasian kammal a simna tungtawn a nuntakna hong kilamdang hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen kham le gun sangin ah thupi zaw hi cih tuna teng ngen nuam hang. In ah i nuntakna a hih theih laiteng Topa hoihna pulak ziahziah ding hi hang. Amen. Ni khat ni ciang ama hoihna mu giat ding hi hang. Ei i sep ding hi lo a, a sem ding pa tungah en amah a pahtawitawi ahih manin i pahtawi i Pasian pen hong lungdam peuh leh ei a dingin ah lungdamna tawldamna ngah ding hang a, i kilem loh ciang i nupa khawng, i kilem loh ciang innkuan sung tate sung i kilem loh ciang kam khat i paukhelh ciang sun thapai i thuak khop mah bangin kam khum khat in i nuntakna hong nosuahsak thei hi cih man cih ngen nuam a, i kam le i lei cih tawh tuna teng a ngen hi hang e. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hello, hello. I teci panna cih bang hi kei in ah, ka thangahna khat maw, Lai Siangtho mun khat sharing nuam ing. Mate a lian 22, 34. Hong sim ning, 34 pan 40 dong. Ahi zongin Farisai mite in Sadusi mite thudotna Jesu in a dot dong kha-in, Sadusi mite in cih nading mel uh thei nawn lo, a thei nawn lohna thu a zak uh ciangin Jesu kiangah hong pai uh hi. Amaute sung panin thukham hilh siate khat in Jesu thangsiahna in thu dong a, "Sia aw, thukham khempeuh sung panin bang thukham lianpen ahi hiam?" ci-in dong hi. Jesu in, "Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na lungsim khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi," cihna ahi hi. Hih pen a masa pen, a lianpen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, "Nangma pumpi na ki-it bangin na vengte na it in," cihna ahi hi. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh hong mengkhia ahi hi, ci-in a dawng hi. Hih kammal nungkal sun Topan thungetna sungah Topan hong pian in ah, a lungsim zong sukha mahmah in, Topan kei tungah hopihna khat hi ding hi ci-a lamen a tua hong sawn nuam ing. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na thahatna khempeuh, na pilna khempeuh cih ciangin, pilna siam khempeuh, thahatna khempeuh khit ciangin Topa Pasian pen itna lakah, aman hong it khit mah itna lakah, i pilna, i siamna, i thahatna, i hih theihna, i lasak theihna hi zong, a pilte pilna tawh, haute hauna tawh, i hih theihna khempeuh tawh it a phat ding cihna a genna ahi hi. Tua ciangin i Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 neu 16 sungah, Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah ahih manin, Topa hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin hing tawntung theih nading Tapa neihsun hong piak dongin leitung mi khempeuh hong it hi, cihna hi. Hih sungah thu um mi khempeuh ci lo. Tua ciangin tapidaw khempeuh ci lo, leitung mi khempeuh ci ahih manin, ama hong itna aman hong pia khin, hong lak khin, ama hong itna hangin a Tapa neihsun hong pia ahih manin, tun zong ei man amah it kik ding kisam hi. Tun Topa in itna dong a, a nungzuite kiangah zong amah leitung hong vak lai itna lak, damlote damsak, mi tua itna lak, thupha bawlin, mi tampi tak amah zuanin, tu-in hileh amah sin hong tho kikin, tua nuntak kei ciang nungzuite kiangah Topa Pasian in, Peter tungah, "Kei nong it hiam, kei nong it hiam?" thum vei bang dot ciang Peter nehno in ah Pasian kiangah, "Topa aw, kong it lam nangman na khempeuh na thei hi," a cih ciangin, "Nong it leh ka tuute na kem in," a cih mah bangin, tuni-in Topa in aman itna hong kal mai hi. A nuai-ah om mah bangin, a nihna pen a masa mah tawh kibang a, "Nangma pumpi na ki-it bangin na vengte it in," cihna ahi hi. Hih na vengte it in a cih ciang, i vengte it ding cih ciang koi bang na dem? I vengte it hileh, ei, nangpa pumpi na ki-it mah na vengte it in a cih ciangin, eima pumpi en i siat ding deih lo, siatna kibawl nuam lo hileh, tua mah bang i vengte siatna zong bawl lo ding, gensia lo ding. Eima pumpi it mah bang i vengte it ding. Eima pumpi tungah siatna hong tung ding i deih loh mah bangin amaute siatna ding bawl kha lo ding a cihna hi a. Pasian hih thukham khempeuh, hih thukham, thu khempeuh le kamsangte thuhilhna teng khempeuh hong mengkhia hi a cih pen, hih thukham neipa Topa Pasian ahih manin, hih thukham neipa, hih teng khempeuh i zawh nak leh Topan tua hong kamciam a cih, hih thu khempeuh i zawh nak leh a man hi a cihna hi Pasian in. Tun Thuciam Lui sungah tua bangin tun Thuciam Thakah Sabbath a cih pen Sabbath neipa Pasian ahih manin tun a masa in amah itna hong lakin tun ei lam panin itna pia kei, amah itna hong nungta in Topa it kei, Topa kiang i zuat kei leh Topa in hong pai in ci-a itna hong lak, hong kaikai hong samsam nawn lo in amah it hi leh zong tua thupiakte mah bangin vengte i dih pumpi taksa pilna siamna khempeuh tawh amah itna, amah bia, amah deihna banga nungta i kalsuan ding Topa deihna hi. Sabbath a cih pen a tuamtuamte hi lo a, ama thupiakna zuih leh tua Sabbath a zui mah tawh kibang Topa deihna hi cih kei lam panin i theih man thang pia nuam ing. A za ngai mi Topa Pasian a za ngai te in thupha hong suaksak ta hen. Amen. Worship te sam ni ni mate. Lungdam kohna a nei nuam laite, cipang nuam om lai leh pai un la, tua om nawn kei leh worship te a sam hi pah ni. Ka lungdam kohna Pasian min hong phat ning ei. How many times can you hear the same lie before you start to believe it? The enemy keeps whispering to me, I swear it's all that I'm hearing. I used to know who I was, now I look in the mirror and I'm not so sure. Lord, I don't wanna listen to those lies anymore. The truth is, I am my Father's child. I'll make him proud and I'll make him smile. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's the truth. When I feel like there's so much noise living rent-free in my head, heaven finds me in a still small voice, and it sounds like grace instead. You remind me who I am when I look in the mirror and I'm not so sure. Lord, I don't wanna listen to the lies anymore. The truth is, I am my Father's child. I'll make him proud and I'll make him smile. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's the truth. I know who I am, 'cause I know who you are, and I hold your truth inside of my heart. I know the lies are always gonna try and find me, but I've never been so sure. The truth is, I am my Father's child. I'll make him proud and I'll make him smile. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's the truth. And that's the truth. Pulpit tung kah ngei loh sawt mahmah ta hi. I zakon khawng ling daldal hi. Halleluiah. Topan tuni ciang dong maw tawh sepna bawlnate ah kuan zel, ciah zel, inn lam hong zuansak kik thei zel ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa ing. Inah i zak thute, i zak late thupi khin mahmah maw tawh. Nena lawm Kap Mung in Bible study a piak mah bangin ah Paunak a lian 18 a neu 21 ah na kampaute uh nomau kampau mah na at kik ding uh ci maw tawh. Jesu in ah tua a cih tungtawnin ah i kampauna bangbang ni tawp ni ciang Jesu in ah thu hong khen ding ci-in ah Lai Siangtho tua ama i gen banah tawmcik khat behlap nuam i ngei guai. Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 10na ah na na lem leu cin. Bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding ihi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, pha ahi zongin a ngah ciat ding ihi hi ci. Tua ahih manin ah dena gangpiang sim maw tawh. Johan a lian 3 a neu 16na ah ama tapa a um mi khempeuh si nawn lo-in ah a hin tawntung theih nading maw tawh. Mawhsak thukhenna tawh kipelh hi ci ven maw. Tua mawhsak thukhenna pen kua kipelh hiam cih leh Jesu Khrist gumpa le honpa i san ma-a Eden huan sung pana i mawh mihing khempeuh mi khat hangin ah Rom lian 5 a neu 12na sungah mi khat hangin ah leitungah mawhna hong om mate. Tua mawhna hangin ah mi khempeuh si hi ci ahi maw. Hinah tua mawh hi hong cihna pan Kolose lian 2 a neu 14na sungah tua Jesu Khrist dena Efesa lian 2 a neu 8 le 9na lawmpa hong sim mah bangin ah tua i upna tawh i santak ciang Rom lian 10 a neu 10na sungah i lungsim takpi tawh umin i kam tawh i pulak tak ciang tua hotkhiatna kingah ci-in ah tua mun panin ah mawhsak thukhenna pan ei a peng bek hi pan hang ci-in ah gen nuam hiang. Tua hi ciangin ah Kolose lian 2 a neu 14na sungah a beisa i mawhna a kiciapteh a hoih lohna khempeuh singlamteh tung kilhcipin beisak hi ci ven maw. Tua ahih manin ah Korintu laikhak nihna lian 5 neu 17na sungah Khrist tawh kipawl khin ahih manin ah ei pen mithak suak hi hang a, tua mithak suak mite pen Efesa lian 4 a neu 22na sung na sim leu cin. Tua pan sim lehang mithak mite i nuntak zia ding koici dan hiam ci-in ah tua mithak ngeina tawh i nuntak kei leh thusitna a thuak ding vive hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah lawm Kap Mung in ah kampauna pen i nek loh a phamawh, i ngah loh a phamawh ci hi. Tua ahih pen man hi. Koi a kimu hiam cih leh Matthai lian 12 a neu 37na sim lehang Jesu in bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh nomau kampauna tawh kizui-in thu hong kikhen ding a, dik hi cihna ahi a, mawh hi cihna ahi zongin nomau kampau mah hong kibulphuh ding hi, a ci hi ci. Thukhen ni ciangin ah eima kampau mah hong kibulphuh ding ci-in ah Lai Siangtho ah tampi tak om hi. Tua ahih manin ah ei pen mawhsak thukhenna i thuak nawn lohna pen Johan lian 3 a neu 18 pan na sim lehang Pasian hih mite in ah Pasian tapa khat neihsun um lo ahih manin ah up loh mawhsak thukhenna thuak zo hi ci hi ve. A nuai-a simsuk lai leng bang na ci hiam cih leh amaute in khuavak hong tung khin napi-in khuavak gamtatna deih lo uh, khuamial bek deih uh ci. Khuamial tawh kipawl uh ci. Tua ahih manin ah Paul mahmah in bang ci hiam cih leh eite pen Khrist mai-ah thusitna thuak ding ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah Hebrew lian 4na sungah zong bang na ci hiam cih leh Topa mai-ah a kisel thei, a kiliah thei khat zong om lo. Tua ahih manin ah nang le kei in ah hih ci banga tapidaw nuntakna i gengen pen bang hang hiam cih leh ni tawp ni ciangin ah nang le kei pen dik hi, mawh hi cihna pen thusitna thuak veve ding. Bang hang? Jesu in na kiging un ci ven. Kiging i khiatna bang ahi tam? Thessalonika masa lian 5 a neu 8 le 9 sim lehang kiging i khiatna pen tua kilang pai ve. Bang na gen hiam cih leh tua, sanggamte aw, hih ni hong tun ciangin note adingin bangmah phamawh lo ding hi. Bang hang hiam cih leh note khempeuh pen khuavak gamtatna nei, sun khuavak mite na hi uh ci. Khuamial gamtatna nei mite hi lo. Tua hi ciang Pasian hong teel pen ama hehna thuak dingin hong teel hi lo ahih manin ah, khuavak gamtatna nei mite i hih manin ah, tua ni hong tun vat ciang lamdang na sa kei ding uh ci hi ve. Tua ahih manin ah kigin cih omzia pen bang? Maw taw, Luka sungah, Luka lian 16na sungah a haupa le Lazarus tangthu i theihsa maw taw. Lazarus hong si in ah, a tangthu ah, Lazarus hong si in ah hell sung hong tun tak ciang Abraham kiangah bang na gen? Ka sanggamte nga om lai hi. Hih munah kei thuak bangin a thuak loh nadingin ah ka sanggamte hong hilhsak uh hen. Misi khat thokikin va hilh leh piangthak thei kha ding hi, ci hi ve. Tua in bang ngensak hiam cih leh, leitung hu i nuntak lai-in kisik theihna hun om a, maw, kigin theih hun om ahih manin ah, i sih khit ciang tu lai diakdiak bang pen i gam i lei, leitung bup ah gal gimnam hi. Sihna in kuamah deidan lo. Maw taw, i sih ma-in ah Pasian tawh kiptaka kipawl ding. Maw, Pasian ta a cite pen kiptaka kipawl ding. Tua ahih manin ah Pasian tawh kiptaka kipawl mite pen, Timote masa lian 6na sungah na sim leu cin, kiptakin kipawl ding. Tua hi leh na puk ngei kei ding uh ci. Tua ahih manin ah Pasian kammal tawh i kilamna, i upnate a kip mah hiam maw? Pasian kammal tawh a kituak mah hiam? Ahih kei leh hih pa thugen, hih nu thugen tawh kei upna kituak ci zaw a i san leh pen bel ni tawp ni ciang, aw song aw, cih theih om nawn lo ding. Maw, mihaupa le Lazarus tangthu danin ah, keima gamtat bangin ah ka sanggamte a gamtat loh nadingin ah sawl in ci-in ah, tua pen khuan om nawn lo hi. I sih khit ciang bangmah kikhel thei nawn lo ahih manin ah, leitung hu i san theih lai-in ah, Paul uh mahmah in zong maw taw, Korintu laikhak sungah, 2na lian 5 neu 10na sungah a cih mah bangin ah, eite khempeuh pen Khrist mai-ah thusitna thuak ding. Amah mah in zong mite in mawhsak hi. Korintu laikhak masa lian 4na sungah, note ahi zong, leitung mite ahi zong, nong mawhsak zong phamawh ka sa kei. Kei mahmah zong mawhsak in thu ka kikhen kei. Ahi hang bang ci, aman bang na ci hiam cih leh, keimah Khrist mai-ah thusitna thuak dingin kei mahmah zaw kilak ding ci hi ve. Korintu laikhak masa lian 4na sungah na sim leu cin. Tua ahih manin ah hih thute lungngai in ah, Jesu in ah na kiging tawntung un, nungak a pil nga le a hai ngate koici bang danin kiging hiam? Thessalonika masa lian 5 neu 8 le 9na sungah, 1na pan na sim leu cin, 8 le 9na sungah bang na gen hiam cih leh, khuavak gamtatna nei dingin ah Topa in hong deih manin ah, khuavak tate pen khuavak tawh a kilawm a nungta ding cih Pasian hong deih thu tua teng hong suak pak ei, lungdam ei. Pai nuam lai khong na om khak vua le sawl hi ei maw? Ka le, halleluiah. Topa phat ding kigingna hiam aw guai? Kiging ta ci vo, Topa aw lungdam lua ing ci vo guai, khat, nih, thum. Topa aw lungdam lua ing, Topa aw lungdam lua ing, Topa aw lungdam lua ing. Khut beng Topa tawh siasia ni. Topa na ama min phat thei ding a hong kawm lai ahi ciang lungdam lo phamawh hi. Amen. Halleluiah. Hei, upa lo pai aw hi lamah. Pasian min phat khawm kingai mahmah hi hang hi. Halleluiah. Hong pai, pai, hong zawn giat hi, upa, hong pai aw hi lamah hi. Pasian min phat khawm ding hia. Kham Boi zong pai le maw, ka lai sai. Hong pai ding e, a mai lamah, a nung lamah hi ciang kilau pian ahi ciang maw. Bang hang hiam cih leh. Nasep khawng i view cianga i pilna khawng hong kikal e. Certificate na nei hiam, high school na man hiam khawng cina. Tua nei lo i cianga sem thei lo. Tua cian nasep khat peuhpeuh a, tuhun ah zong bangbang i siau zong a, i degree te khawng hong ki-en e maw? Ahi hang tuate khempeuh ah bangci dih a, kei bang hileh koimah pass zo lo dih kai ve a hang. Pasian phatna pen ka husang thei kai cia Topa phat thei. Halleluiah. Tua bek a khua nuam ahi ve. Halleluiah. Tua pen kei ka nuam mahmah kai ve. Tua husang thei lai kai cianga husang thei khempeuh in bangci Topa phat hun hi maw kai ve. Tua hi maw kai ve, husang thei laitan zong kisam se lo. Pasian phat ding, siam le siam lo zong kisai lo. Husang Pasian phat ei. Kha ni thum Topa kawk photphot ni, kha ni thum. Wei! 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 Khut beng la Topa tawh sia sia ni. Ka lai sai. Minam khempeuh aw cih tawh Topa phat ni maw? khat, nih, nih, khat vei lai. Hey! Hey! ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူတွေအပေါင်းတို့ အလွန်ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ကိုယ်တော်၌ ကရုဏာတော်ကြီးလှ၏။ ထာဝရ၊ ထာဝရဘုရား စံမြန်းတည်၏။ ခွန်အားကြီးတဲ့ nusia lo Topa hi. Na lungkham, na sinkhamna, na beidonna, na cihmawh dong tuaknate Topa in hong thei gige. A tate ading Topa in a siam ngelsak ngei lo. Mihing lam panin ah khat veivei lamsuk lamto om mah hi. Topa ading a hoih zaw, a neu penpen, a gul penpen Topa in a kibangin ah thupha hong pia nuam, amah a um a tate hi hang. Tua i up a i muan nak leh Topa in citak takin ah um giat ding hi hang. Topa in nang tungah na lamdang hong sem giat ding. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah lungngai in ah Pasian hopihna la phatkhawm lai ding lungsim khempeuh sungkhia in ah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Sehnel gam sung bang khua khualzinna ah tui duhdam takin ka thumthum laitak, cimtui nong dawnsak hi. Singgilkial ka lai ni pan nem hong ciang, oh, phan thaw hong kuan hi. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sungah ka khualzinna ah Gamlapi pan ka ngaihsut nop thei hiam ei? Gamlapi panin ka ngaihsut nop thei hi. Ka omna khempeuh hong mu Topa hi ei. Ka omna khempeuh hong mu, ka gamtat, ka gamtat nop thei. Nang bang hong theite, hong theitel, hong bawl ka Pasian nangmah hi ci. Oh, ka nu gil sungah, ka gil sungah kei nong khui tua zosa ka maw, tuni na lungkhamnate Topa phat khawm ziahziah ni. Ka tang na mai-ah kipia lei a bawl Topa, mihingte hong bawl Topa, nangmah kong pahtawi uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, pahtawina khempeuh nang hong pia uh. Tuni-in ah Topa, ka nuntakna hute hong kawm lai-in, nangma min hong phatsak lai na hih man na min kong phat uh hi. Hih ciang hong gualzawhpih, hih ciang hong tun Topa, na tuah lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh, aw, nangmah kammal pulak ding Topa, nangmah in ah, upa aw ahi zongin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Kha Siangtho aw, nangman ama kiang pan a na piak pilnate, siamnate kote adingin phattuamna mimal kim hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam ko-in thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni guai, halleluiah. Hello. Tha i ngah hia? Suakta hang maw taw. Kei zong suakta, mimal kim zong suakta ding um ing. Topa in worship te zong hisa nel zawt tawh zong zatsak semsem ta hen. Lungdam e, tuni-in Topa kammal tawh eite hangpi ding tapa muk le kamte Topa in zatsak ngiat ta hen la. Tuni-in hangpi ding tapa Jesu min tawh i sam ngiat hi. Lai, zeizai aw mite. Lungdam hang ei, mihing hizah, mite mi siangtho hizah Pasian biakbuk ang kaikhawm in ah, ama min phatkhawm thei ding manin biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa ang. Kithawi phot ning ei. In ah, a masa, siapa in hopih ciang mite, siapa in hopih ciang ka lungsim ah ka ngaihsut tampi om in ah, ka mitkha bangah no teng dawk zuahzuah e. Kei sang khat po in gen leh mite, kei a thei lo pen, kei a bangmah gen thei lo pen, ang hopih ciangin ah ka ngaihsutna tampi om in ah, ahi hang a bangbang zong seh pan zong seh ngam ahih ciang kei hong gen ding ci kan maw. Ka lungsim ah bangbang zong in ah ei thu a gen dih lo mite, Pasian thu a gen dih in ah, diakdiak in ah note tha kong piak dih zong ka gen dih kei mah thei tuan lo hi. No teng tung pan kei a tha la zaw hi in ah, ahi zong ka nuntakna tumai la sak mah bang a sia pen pan in ah a hoih ang khel mite. Tua a maingal tak a ka ci dia, maingal tak Pasian mai ka zuat theihna, ka siatna, ka hihnate sahngit zaw Topa ka zuat theihna, tua kei hi suahtakna ci ni maw, kei hi suahtakna, ka maingalna, tua teng tuni in ah ngen nuam ing ci ni in ah, tua teng kikumto, kikumto ci ni la kei bek a ngen hi zel ka hi ciang mite. En, tua teng a masa in ah Lai Siangtho mun khat sim photphot ning in ah. Rom a lian 11 a neu 6na maw. A teelna ah mite nasepna a bulphuh in a teel hi loin, ama dikna hangin a teel hizaw hi. Pasian in mihingte nasepna bulphuh in a teel hileh Pasian dikna pen dikna kici thei lo ding hi ci. Pasian kammal thak in ah Topa in tuni tan thupha hong piaksak ta hen. In, a thulu dan khat in ci ni in ah, a hang um lo itna ci ka hi maw. In, a hang um lo itna ka cih ciang Pasian in na khempeuh a bawl ciang a hang um a bawl e mite in. Pasian lam pan hi zo lo, hi lo zaw in ah, kei lam pan ci ni. Kei lam pan ka hoihna um lo a, kei hihna hang um lo a Pasian ngitna tua a ngen nuam, tua a kikumsuk nuam hi ni in ah. In, dena zong chairman pan zong lai, Matthai a lian 22, 37 dena a sim khin in mite in, tua sungah Pasian in teelna ah ei hoihna um, ei hihna in teel lo, amah itna in teel ahihna, amah bek mah mitsuan amah tawh nungta ding deih hihna, ahi hangin i nuntakna mite ei lam pan bangci leng Pasian ngit tam kici pahpah e, kei bang ka nuntakna maw in. Pasian bangci leng Pasian ngit thei tam cih i lungsim pan a tua pen Pasian itna hi ve maw, Pasian itna, Pasian ngit le ut i ciang a. In, tua bangmah thukham hilhsiate zong dena chairman pan sim mah bang a, Pasian i muh theih dia bangci dih hiam a cih ciang Topa Jesu in ah, na lungsim khempeuh mite, na nuntakna khempeuh, na pilna, na hih theihna khempeuh tawh it in ci. Thukham khempeuh tua pan mengkhia hi ci a. In, Topa Jesu in zong thukham ngam hihna dih a dot ciang Topa Jesu in zong tua thukham mah tawh dawng in ah, ahi zong a taktakin ci leng kei bang, kei bang tuhun Paul Pasian hopihna ci dih hiam, mite kei i sandan ci dih hiam. Tua a hoih Pasian bang hihna khempeuh, i pilna khempeuh tawh i it i pen haksa sa e. Ka siang ngen a maw, kei hihna tawh haksa sa in. Hi zo kisa lo. Pasian lungtang tuak, David Pasian lungtang tuak cia mite, Pasian ten zong gen gen. Tua David nangawn in zong a tawntungah a hoih ahi, a pilna khempeuh, a siamna khempeuh hih zo lo e mite in. Amah zong a hih zawh hun um, a hih zawh loh hun um. In, i hihna khempeuh tawh i it dih pen, ei le ei, ei le ei hihna tawh i hanciam, i zawh hun bel um thei in, i zawh loh hun zong um pahpah thei e mite. Tua hi ciangah, Topa Jesu in tua ngen inah, a hiang hite ka thangah mahmah pen. Tua Topa Jesu a ngenpa inah, aman ei a dian sepsak, a hun a cin ciang mite in, aman a nuntakna, a pilna, a siamna khempeuh tawh singlamteh tua ei ding thuaksak e. In tua, Topa Jesu inah tua ngen pen, ei sep zawh loh thei ei ciah aman tuaksuk, aman tuaksuk a ngen hi ta. In tua lai Topa Jesu inah, tua ei sep zawh loh khempeuh aman tua thukham, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh, na hih theihna khempeuh tawh na it in, a cih pen, aman puaksak e, aman tua ngitsak e ei tanga. A nuntakna khempeuh piaksak, a pilna khempeuh piaksak, a hih theihna nuntakna khempeuh piaksak in. Tua mana tawpna Topa Jesu in tenga ngen. A Lai Siangtho kammal khat. Mihingte in i hih zawh loh manin Jesu in ama nuntakna buppi tawh hong sepsak. Tua hi ciah John a lian 6 a neu 29na sungah, Pasian in a hong sawlpa um leucin, Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi, ci mite Jesu kammal mai maw tua in. A tawpna ken ka thangah pen. Tua na nuntakna khempeuh, na hihna khempeuh tawh na Pasian it in a cih pen. Tua khempeuh tun Jesu in sepsak ta hi cia mite. En tua Jesu i upna, hih lai-ah Pasian hong sawlpa um leucin, tua a lungkim, tua pen Pasian i lungkimna a gamta na hi uh hi ci e. Ahih ciangah Pasian sawlpa Topa Jesu i upna pen, tua ama lungkim nading i pilna khempeuh, i hihna khempeuh tawh i gamtatna suak a ci kai ve maw. In, i sepna tungah kinga hi lo a, Jesu tungah kinga, tua Jesu sepsak khempeuh i upna pen Pasian deihna bang i gamtatna hi a ci kai ve maw. In, tua mana ei hihna suang leng, denai cih bangmah, i hat hun um, i hat loh hun um. Ahi hang, Jesu a veka, a nuntakna khempeuh, pilna khempeuh tua sepsak hi na hih ciang. Tua Jesu i up, lungsim tawngpa i upna tungtawnah, Pasian pen ei tungah lungkim ta, ei ngen nawn lo mite. Jesu nget mana ei tungah lungkim ta hi ci. Tua ka thangahna tua hangah Pasian maipha ka zot ciang, ka maingal ngamna, Pasian maipha ka zot ngamna. Ci ni maw, kei hih nai lo, tuni dong mah, kei hih nai lo ahi hang, tua Jesu in sepsak hi cih upna tawh kalsuan leng, Jesu hangah na khempeuh kei a dia muanhuai hi cih a masan ngen nuam ing. In, hih lai-ah, bang hih ding hiam cih, kizopna mite, Pasian lungkim tawh bang hih ding hiam cih a dot, sia khat in a ngen khat ka thangah, pate hun ahih ciang maw, ei pasalte zong, i ngaih mahmah i zite, i ngaih mahmah i tenpih napi in mite, tawpna, a tawntungah, i hoihna tawh a lungkimsak den ding ci leng baih tuan lo ci ni mah mihing vive i cia maw in. Tua i cia, siapa khan a ngenna, i zite in pen, i vak ding khawng cia zong, puan tua silh zaw in ahi kei leh, tua cin, tua cin cia, n tot, n cihcih lai teng pen, lungdam huai mahmah hi ci e maw. In, tua an ci nawn lo ah, nang thu hi e, nang pasal hi ci e, nang hut bangbang hi e, un cih leh, thunget huai mahmah ta hi ci e. In, tua i ciangah, it mahmah i tenpih zite nangawn zong, a tawntungah kilungkimsak zo lo maw. Tua i ciangah, Pasian pen, ei hihna tawh i lungkimsak zawh ding pen, um thei mah ding hun khat maw. Ahi hang, a tawntungah Pasian maipha pen, kei bang ka hihna tawh mu zo lo. Tua i ciangin ah, hih lai-ah, Pasian kammal a om mah bangah mite John a lian 6 a neu 29na sungah, Pasian in sawlpa tapa na upna unah Pasian lungkim nadingin a gamta na hi uh hi ci-in. Mite tua hangah, Jesu hang bekah, Pasian maipha kimu zo hi ci-in ah masan ngen nuam ing. En, tua mah bangin ah hun khat lai-ah, hun khat lai-ah ci leng Peter, mite Peter, nungzui Peter i zakzaksa hi inah. Tua nungzui Peter inah Topa Jesu a sih, a kilehhek ma tua Peter kiangah kei thum vei nong khem ni ci ven maw. Tua cih ciah Peter inah ka upmawh a lawmte teng khawng mai dih om ka nungzuipih teng maw. Hih tengin nang nusia zong ken nusia kei ding ci e mah. En, midang um maw um lo maw kei hong ciansak le hiang ka upmawh a ngei a beh a nungzuipih teng um mek ahi cia maw. Hih tengin nang nusia dang ken nusia lo dih hing ci amah kiciam e. Ahi hang amah upna bel hi mah ahi ve, um kisa mahmah maw amah zong. Ahi hang a tawpna Topa Jesu kikhai petpet ciang ama hanciamna tawh a sawm lai teng um zo lo e. Tawpna ciang man taisan veve. Ci ni in ka ngen nop ah ei hanciamna, ei hihna i suan lai teng i hat hun om mah ding, a tawpna maizumna om thei, a tawpna maw. Peter zong a tawpna maizumna om veve mite. Hih zahta Pasian nungzui, hih zahta Pasian a it khat zong ama hanciamna tawh a tawp dongah Pasian maipha mu zo lo i ci diam. Maipha tawh khawl lo, a tawpna hoih lo i ci diam mite. En tua i ciangah ei hanciamna hi lo a Pasian hehpihna sungah i nuntakna om hi cin gen nuam ing. En, tua ciang Peter mah ngen to suak leng, Topa Jesu singlamteh tawh kikhai ci ni, tua ciang Pentecost mite, Kha Siangtho hong kibuak ciang i theihsa bangmah in ah, Peter mah makai, tua lai zong Peter makai kik ci ni maw, Pasian Kha Siangtho hong kai kik in ah, Peter mah makai kik in ah, tua lai-ah, tua Peter mah in ah, tua Kha Siangtho tha tawh, a mawhna, tua lai-ah, nena Topa Jesu a taisan khit ciang a mawhna kisik a, Pasian kiangah kisikna tawh zuan kik a, ama tha suang nawn lo mite, Kha Siangtho tha tawh na sem zo ing ci a, Kha Siangtho hang hi ci a, tua Topa Jesu hong piak Kha Siangtho muanna tawh na sep ciangah, nakpi takah Pasian mizan suak e mite. En, hih lai-ah, ka gen nop lai khat ah zong, a masa hih nung, thukham hilh siate in bang a, bang cih leng Pasian hoihna mu dih hiam i ci a. Tua lai mah, thukham kipatna zong tua mah ci vo in, Pasian in Mosi tungtawn thukham a piakna, a tawpna, amau pai in ah Pasian thupha pia pia, thupha pia pia, bang khempeuh sun ah, meipi zan ah meikhuam tawh zong a hoih pen a pai pia hiam maw, Pasian hehpihna phawk kha lo, amau le amau kiphasak den, man kisa den. Ahih ciah a tawpna Pasian in thukham a piak e mite, tua tungtawn ah. In thukham a piak hi in ah. Tua lai-ah, tua thukham a piak ciang hoih mahmah hi ve maw. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pil na siamna khempeuh tawh Pasian it in hoih mahmah. Napi in kuaman zui zo lo ahih ciangah tua thukham a piak ni mah mi 3000 si ci e mite. In hoih napi in ah, i zui, kizui zo mahmah lo. Nidang a hunte i ngen ciangah, a lawm lawm amau zui lel zo, Pasian in hih zah tonpih a, lungdam ko lel lo a, ci thei e, kei bang ci thei e. Ahi hang, tulaitak ei kian le zo, a tua mah hi zel e. Tua mah ki veve in. Topa Jesu in ah, thukham hilh siate kiangah, no na kihoihsak mahmah uh hang, tua a pupate khang mah pan a khangto minam mah na hi uh ciang mite, no zong hoih tuan lo hi uh teh, cih dan mah. Ei zong kian leng, tulaitak Pasian i mai-ah ding a thu hong khen lo bek hi in ah, i nuntakna, ei hih zawhna tawh, ei hoihna tawh kimu zo ngei lo e mite. In tua hi ciah thukham piak ni-a mi 3000 bang si ci Lai Siangtho in kimu thei ci ni. Tua mah bangah, den a Peter in Topa Jesu nial a maizum a om hang, amah a tawpna tua maizumna tawh khawl lo in ah, kisikna tawh Pasian kiang zuan kik. En Pentecost ni-ah Pasian in Peter mah zang, nungzui teng lakah Peter mah zang pen a mite. En, tua lai-ah Kha Siangtho hong kibuat ciangah, Peter a kipan tua lai-ah om teng khempeuh in ah, ei hoihna hang hi hi nawn lo. Kha Siangtho hang hi mite, Pasian Topa Jesu in, kei na paito ning, note ading Kha Siangtho hong pia ning a cih. Tua Kha Siangtho muanna tawh, tua Kha Siangtho tha tawh na sep uh ciangah, mi 3000 in ah kikhelna ngah e mite, suahtakna ngah ci ni. Tua hi ciangah, i nuntakna, ei hihna tawh i sawm laiteng, a hoih, hoih lo hi lo, hoih lua. A zui zote ading a maw, ahi hang, a zui zo lote ading a pen sihna hi pahpah e. A hoih mah bangah sihna hi pahpah hi ciangah, ahi hang, tua teng khempeuh tangah den ah ei sep ding pen, thatang hat thu tawh ei sep hi lo a, Topa Jesu i upna ngah, a vekpi a i ngah, tua hamphatna pen tuni-ah eite tungah a vekpi in ah Pasian a kicingin pia hi cih mite in tua kei thangahna ngen nuam hi. In, Galati a lian 3 a neu 2na le 3na sungah khan sim leuleu leng. Lungdamna thu za-in i up hangin i ngah Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin, nomau thatang hatna thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam ci hi ci-in, hih tengah bel tawmkhat a khauh pian tawh kibang in ah, khat veivei kei bang ka nuntakna ci ni, Pasian hehpihna pen telphawk napi hangin khat veivei a hoih i ngamtat khit ciang ei kisa kha pahpah e, kei bang kei kisa pahpah. En, a hoih khat peuh i sep ciang ei kisa kha pahpah. En, tua pen Pasian muhna ah ei i hih lohna le Pasian muhna ah kilawm lo, kilawm ngam lo i hihna mite hih Lai Siangtho in pho la, hih Lai Siangtho in ngen mah bangin ah, tua Jesu hangah a hoih i sep zawh leh zong ei hi nawn lo, ko bang cell group ah kingen thei zel in ah. Pasian i, Topa Jesu i san khit ciangah, ei pen ei hi nawn lo in ah, ei sungah Jesu tawh a nungta hi ta hi mite in. A hoih a om leh Jesu. Tua hi kei leh, ngetena, a hoih lo khat, i sawm khat leh a kilawm lo khat i hih dih ciang zong a nei taktakte pen Kha Siangtho in hilh in ah, hih nop lohna lungsim pia e. In, Tua hih nop loh zong ei hi lo leuleu in Kha Siangtho mah na hi leuleu. A vekpi a Jesu mah na hi zel e mite in. Ngetena a sia pen khat a tuak kha leng zong den a i gen David bang hi leh zong a sia pen mun a tun hang zong kiphawk kikna nen lungsim khempeuh hih zawhna zong ei i kisak khak le tua pen Pasian hehpihna, bangci dia Pasian hehpihna i phawk khak lohna pen ei a dia bangci dia, na mahmah i ci dia mete pammaih mahmah hi ci nuam ka hi maw. I hamphatna thei lo a tua ei hihna i kisak khak ding pen tua pen a lauhuai mahmah khat in ngaihsun ing. Ka cihnopna a hoih pen sep loh dih lo, a hoih pen Kha Siangtho in sem zosak lua maw. En na hoih, sepna hi zong ngaihsutna hi zongin a hihna khempeuh a hoih a gamtat ding pen Pasian deihna hi. Pasian taisuah khit tua Pasian in ama Kha Siangtho tawh piak khit hehpihna pen tawh i nuntak ciangah ei i cih khak nawn lo a tua gentehna dih khat bang ken ol ka sak a i nek khawm munte ne in a dawn mah hi ve. Ka mawhna mah hi. Jesu liam man ka natna dam hi ci-a i upna, Jesu hangin kei mi suakta hing ci-a i upna hanga i sungah suahtakna taktak a om ahi ve. Tun zong i vekin ah a mai a pai ni in ah teti khan ni ci leng tua khomun le lenggahzu Topa Jesu phawkna i nekna hangah dam ing a cih um dia ki-um ka hi ve. Tuni dongah i upna zahzah Pasian na a sem e. Ahi ciangah tua pen i sep bel i sep loh phamawh, i nek loh phamawh, i nek loh kawm an tulh lo dih ci aw. In ahi hangah a thupi pen i nek i dawnna hi lo in ah i upna hangah i sepna thupi e. Tua hi ciah a vekpi a ei hihna hi lo in ah Pasian hehpihna bek hi ciang en nuam ka hi maw. In sep loh sem nawn loh ut bang om ni a ci hi lo in ah i hihna zong pen Pasian hehpihna hang bek ahihna maw. Tua i phawk tawntung leng pen a tawntungah kilungdam thei. Tua ciang a tawntungah kiphasak dih lah om lo, kineusek luatna dih lah om tuan lo. Pasian maipha zuan ngam lo liangah kei bangmah hi keng ci-a um dih lah kisam lo. Bang hang cileh Pasian hangah ei mi suaktate ahih ciangah a tawpna ei hi nawn lo a Pasian hang bek a nungta hi hang cih tua a ngen nuam hi. In mawhmaisakna cihte zong mite den a i ngen a hoih ahi zong na khempeuh mawhmaisak zawhna hoihna cihte le Pasian deihna bang nuntak zawhna cihte pen Khristian nuntakna kisam. Gualzawh ciang Jesu hang mah hi i cih dih zong Pasian deih hi a ci ka hi maw. In na khempeuh, Rom sungah bangzahna lian em khat ah na khempeuh Pasian ahi a mite, na khempeuh Pasian kiang pan pai hi a, na khempeuh ama minthan nading hi ci mite. In tua hi ciah i nuntakna Pasian hehpihna hang bang gupkhiatna i ngahna le Pasian hehpihna bang i bai kalsuan theihna pen Pasian minthanna mah hi mite. I nuntakna i gamtatna i hihna khempeuh ah tu deuhdeuh bang ciang i kam tawh ahi zong i sepna tawh ahi zong bang a le, innkuan ahi mimal ahi zong mission na sep dih pen nak thupi sa ka hi maw ci pawng leng kei zong ka hih zawh loh hang. Bang hiam cih leh leitung sia lua ta, a ni a ni a kisi, khuahun tawh ahi zong thu tuamtuam tawh kisi ziahziah. En tua a site pen Pasian i hehna tuak cih bang hi tuan peuhmah lo ahi hang a sih mang gupkhiatna ei hang a ngah le ei hampha, amau zong hampha. Ahi ciang tu laitak pen tua hehpihna hangah ei ci nungta thei, hehpihna hangah maban i nei thei tek ci ni maw. Suakta taka nungta thei i ciang tua hehpihna zang siamah ei hangah khamangthang khat teitei nuntakna ngah hen. Mi si ziahziah ahi ciangah i sih hun ni pen ei zong kithei lo, mi zong kithei, tu laitak semsem ciang leitung pan ni pen nak thupi mahmah hi ci ka hi maw. In i hihna peuh pan Pasian thu zong za lo a thei a lungdam mahmah dih mite. Tua hi ciangin ah i hihna khempeuh Pasian minthanna i suah theih nadih tua i lunggulhna hi. En tua ciang i cih mah bangah den a i hihna khempeuh Pasian a ngai cih pen hih ka Lai Siangtho thangahna Efesa lian 4 a neu 32na sungah Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci mite. En tua ei hanciamna tawh i hihna hi lo a, tua Jesu bulphu a nasepna hi khin e mite i nuntakna. En, entena na hoih sep, na hoih sep i cih zong i kei bang ka khialh leh lah maisak un la ci ni na. Jesu i san ma na hoih i sep khempeuh pen a kiciaptehna tuam hi dih a ci ka hi ve. Jesu i san khit Gumpa Honpa sangah na thupi mah ahi hangin ah, i hihna khempeuh ah Jesu hangah, Jesu hangah ei zong tua bangah a sem thei kei, Jesu hangah ei zong a suakta hi ciangin ah i sepna khempeuh ah tua Jesu hang bekah sem i hihna tua nuntakna i tun khit ciang pen tua pen Pasian ciaptehsak dih ci kei bang a um ka hi ve maw. In na hoih sepna thupi mah tua a hoih sep tawh Pasian maipha mu dih ahih kei leh, Pasian kiang tung dih ci leng bel Jesu zong san sese kul lo mi tampi tak tung dih a um lel ka hi ve. In mipilte, mihaute tampi tak amau piak nuntakna amau suakta zo tuan lo ve. khempeuh ah Jesu hangin lungdamna tawh i sepkhiatna pen Pasian in mu hi cih a ngen nuam kai ve maw in. I sep mana bek a suakta ding a ci lo maw in. Tua Jesu mitsuan a i sepna khempeuh pen Pasian lungkimna a sem kha i hih manin ah a mi hamphate hi hang cih a ngen nuam hi hang. Tua ciang lungmuanna taktak pen den a i cih bangmah ei le ei kimuanna tawh i nuntakna pen i lungmuanna om thei mah. Ahi hang Etena nasepna bangah i siam khat i sep laitak bel i lungmuang ci mai ni, siam i cianga i lemlel in cei ci khat. Ahi hang a thak khat sem kik dih leng siam lo i cia i kilungmuang nawn lo leuleu mete tua munah in. I hih theihnate lungmuan hun um napi inah a tawntung a tua in lungmuanna pia tawntung thei lo. Ahi hang i hihna taktak kithei in ci ni, i hihna taktak ahi Jesu hangah a nungta i hihna kithei leng lungmuanna taktak tua om hi a ci kai ve maw in. Topa Jesu mahmah zong amah koi pan pai ci a man thei. Tua ciang amah koi lai ciah kik ding ci a man thei. Tua ciang ama khut sungah Pasian in na khempeuh ap ding ci a man thei e. Mete a vekpi a thei khin. Tua hi ciang haksatna thuakna zong amah lungkia lo. Haksatna thuakna zong amah ka lai hih. Ngetena mi bangin cilphi a, ahih kei leh haksatna tuak ciang Pasian kiang mah pan Pasian deihna mai tam, ahih kei leh ka khialhna om tam ci a kisuanna lungsim om nawn lo e, ka cihnopna in. Amah kua kithei, amah kua lai ciah ding thei, amah Pasian in ama khut sungah bangteng pia cih thei ahih ciangah tua a theihpa hangah a sungah lungmuanna om e, haksatna tawh hun ciang tua in lungmuanna pia ci ni maw. In tua ahih ciangah ei le ei kimuanna pen a tawntungah lungmuanna um zo lo. Um hun um thei mah din ahi a tawntungah um thei lo e maw. In ahi hangah i hihna kithei, i hihna ka cih ciang Jesu hangah mi thak suak, Korin sungah mi khat peuh Khazih tawh kipawl ciangin ah a lui ngeina bei in ah mi thak ngeina nei ta hi ci ei cia mete in. Ei hihna pen ei hi nawn lo a Khazih Jesu hangah a nungta hihna kiphawk in ah tua theihna Kha Siangtho theihsakna dia kicing hi cih tua ngen nuam hang. Tua ciang Topa Jesu mah ngen leng singlamteh tungah kithat dia amah a pai ciang zong singlamteh tua kipaipih a puak a paipih ciang zong haksa mahmah dei maw ma dia. Mihing mah i cia mite mah za le za mi, za a za mi ci mawk ai cia. En haksa sa mahmah dei. Ei hang den ai cih mah bang amah kua kithei, Pasian ta ahi kithei mite in amah a paina di thei. Ai cia hih tawh khawl lo ding hing ci a man thei e. Tua hi cia amah tua thuakna lungkim ahi lo hanga phaltaka kipia ngam ci ni in a tawpna pen amah gualzawhna ngah ci ziau ni maw a tomin ah vangliatna khempeuh amah kipia, na khempeuh amah khut sungah kipia. In i nuntakna haksatna khat peuh i tuah ciang i lungmuanna taktak di pen Jesu nei peuh leng a tawpna Jesu a neite Pasian in ah a tawpna gualzawhna pia veve mite. In Topa Jesu leitung a vak lai-ah Matthai sung khua sim leng ama kiang a zuan khempeuh cina khempeuh dam hi ci zen ahi ve. Suahtakna ngah hi ci zen. In Jesu in deidan nei lo mete in. Tua hi cia amah um peuh leng leitung a bek haksatna um thei maw, ei a khop tek kinei ci mai ni. In ahi hang tua tungah lungngiatna i neih le pen i neih kua hiam cih kisit huai hi ci kai ve maw. I neih kua hiam cih kisit in ah tua Jesu taktak i neih le ama kiang zuan le aman i haksatna puaksak khin mete i up le i upna zah i lak dih hi in ah tua Jesu in zawhpih dih hi ci. Tua John nuntakna nungzui Johan mete John nuntakna Johan aman Jesu itpa hi ci pahpah hi mete nga vei hiam nga vei sang tamzaw hiam John sungah sim leng kimu ahi ve maw. In tua lai sim ciang i Jesu in tua le nungzuite lakah John it pen maw le kici thei e mete. En ken ka muhna ci ni kei thalakna Jesu in John pen a it pen hi tuan lo in ah John in ama nuntakna lungmuanna neihna ahih kei leh amah le amah Pasian sungah bulkip a khakna dia a kisinsin e maw. Kei Jesu it hing ci-a amah le amah a kisin hi zaw hi. Jesu in John bek it a dangte it lo hi lo zaw in ah a John in ama hihna ama hihna Pasian in it hi ci amah le amah lungmuan a kipiakna ci diam mete. Pasian a muanna man a ngenna hi zaw in mi Pasian in pen mi deidan a nei hi lo mete. Deidan a nei hi lo in ah en i upna tawh den ah Bible study a zong Pu Kam Mung in ngen in ah i ngenkhiatna thupi e mete. Jesu in kei it hi ci i ngen ngen i up dong ngen i ngen cih lah i up kei leh i up dong ngen dih mai ve maw. Khat veivei i ngen khempeuh i zong ki-um lo thei ven maw. Tua hi ciangah ngetena dam Jesu liamma in damna cih Peter masa lian 20 le Peter masa lian 2 a neu 20 le kim ah Jesu liamma in damna hi ci. Ahi hang tua pen i dam bek ciang i tangko dih hi lo e mate. I nat ciang zong Jesu liamma hangin kei a dam hi ing. Tua pen i up dong ngen dih ei le in mate. In i upna zaza ngah dih ci ei ciangah in, khatvei khawng a ngen seisai a khawl ci bang hi lo dih maw. In ngen teitei leng Pasian dam i up dong ngen lel dih. I up lo hang zong kimawhsak zong kul lo mate. Mihing a citak zo kuamah om lo. Pasian maipha hoihna tawh mu zo kuamah. Mihing a hoih khat zong om lo ci ei ciang mate Lai Siangtho mah. Nai cia ei le ei mah tha kipia ding. I up dong ngen ngen lel ding. I deih khat pen maw. Na hoih khempeuh Pasian in amah a itte dih a khat zong sit lo hi ci ei ciang maw. I up dong ei le in ngen ding. Tua pen i mitmuh ah i muh ciang a kingah hi lo inah i sungah upna a om ciang kingah hi ve mate. I nuntakna i vek a i theih um dih ei ve. Thu khawng ngen i lunggulhna khawng i nget ciangah i lungsim sungah sa velval a khauh velval hun um e mate. A lai tua ka ngah loh phamawh i cih hun um thei ven maw. Tua Kha Siangtho hopihna ci dih hiam. Tua bangah i lungsim sungah up tentanna le i mah i ngen theih loh i lungsim sungah lawpna khat ci dih hiam, a kip mahmah khat um thei ahi ve. Tua dong ngen ding, tua hi le Pasian pia teitei dih ci kei bang a um kai ve. Den a i cih danah, leilak pan singtungah a neu i muh danah mu leng ei zong neu thei maw. A ngei pan en leng zong amah a lian i muh mahmah, ei zong amah a lian a mu dei cia mate. Tua manah a ngamla pan i et a i muh le a nai pan i et a i muh pen ei muhna hi lo zaw in, aman ei muh kik nadih zaw hi cia mate. In ama lampa thupi lo in ei lampa thupi zaw na hi e. In entena a ngamla i muh ciang en i neu muh pen ei muhna hi lel inah aman ei nai muh dih thupi e. Mate in tua hi ciangah ei a nai muh dih ut le ama kiang a zuante ngutate hi le a ngu a that ding a susia ding pai hi ci. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai lo mate, nuntakna picing a pia dih kong pai le cih mah bang aman bel kong khah kiu in kong ngak hi ci e mate. Ahi ciang aman pen ei zot lo a bel aman luh lo dih ahi ve. Ei zot lo a luhte bel zon dih hiam i cih pen en lunggulhna tak tawh i zot hi. Tua hi kei leh bangcih leng Pasian ngit dih hiam i cih bel tua bel ei sepna sawm ahi in tua pen Pasian i deihna tua hi lo zaw inah i upna tawh Pasian i zuat thei dih a mate. In tua Pasian tawh kinai semsem a i nuntak thei i upna sungah bengkah tua tungtawn mah Kha Siangtho in na sem a thahatna pia dih cih na khempeuh i kip, kei bang ka kip theihna ci ni, lungkip takah Pasian sungah lungmuang tak ka nuntak theihna ci dih hiam. Tua pen kei sepzawhna khat zong om lo a mate, kei hih hang hi lo a, tua Jesu mitsuan a nungta peuh le na khempeuh Jesu a kingual zo hi ci. Tuni a ka ngen theih lo hang na khempeuh Jesu hang hi a ci nuam ka hi maw. Hih na khempeuh na hoih i sepzawh le zong Jesu peuh man puaksak tua hauh. I muh nai lohte ngah takpi dih cing upna tawh i ngen le ngah dih ci leuleu e mate. Tua hi ciangah den a i cih bangmah i kampauna pen thupi. In i kampau pen i up dong pau ding. Bang hiam cih leh ei ut a i pau hi lo, ngentehna hih tengah bang hi leh, Jesu zawnna hangin i hauhna, Jesu liamma in damna. Tua ciang, Johan masa sungah Jesu hangah eite mi siangtho suak mate. En tua kiang i tun thei dih a aman vaihawm in a tuangah aman ama lawmzah dongah ei in teel hi ci. Ahi ciang hihte khempeuh pen, tulaitak i nuntakna, tua nuntakna i tun man a ngen dih hi lo zaw inah, ei ut man a zong a ngen dih hi lo. Pasian piaksa, Jesu in eite dih a vekan sepsaksa, tua teng pen ei deih man a i ngen hi lo hi la kam ciang zong Pasian deihna kammal sungah, nung kamciam khin hi ci a i nget. Ngentehna Pasian in tua mun tun hi leh zong tua khempeuh pen, den a i cih bangmah no thang om hatna tawh a kilehkik zah dongin hai na hi uh hiam a cih dan a, ei le ei hanciamna sa i kilehkik lo dih pen a thupi penpen ei a pen i lungsim takpi tawh Pasian it ding. Tua khit ciang Pasian hehpihna sungah i nuntak khit ciangah i hihna khempeuh Pasian minthanna hi a, ei i ki-et khak vet lo a mate. Pasian minthanna bang nungta leng Pasian in amah a itte dih pen na hoih khat zong sit lo hi ci mate. In i hihna khempeuh Pasian hang le a tawpna Lai Siangtho mun khat an sim nuam ing a, John a lian 16 a neu 13. Tawm khat tam pianin a vekin sim ning in mate. In John a lian 16 a neu 13 pan 15 dongah, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siang le a hong tung ding thute a hong gen ding ka Pa neihsa khempeuh keima a a suak, keima a a suak khin ahih manin keima gen ding thute le a gen ding ka sawl teng Kha Siangtho in note kiang hong gen ding hi ci mate. Hih pen Topa Jesu gen hi inah. Nidang a bel Pasian in ama mite, ahih kei leh Topa Jesu leitung a pai lai-ah i Ama upna teng bek in a lamdang piang kawikawi e mete. Amah a delh zo teng bek in ah, bangci dia, suahtakna ngah, Pasian mukha, ahih kei leh Pasian theikha in. Ahi zong hih tengah Topa Jesu in ah a tawpna man a sim ciang kei bang ka thangah mahmahna hi in ah. Ei a dia Topa Jesu in tun paisan pen zanitak a i Lai Siangtho sim mah bangah mete, note a dih in ah kei a pai khol hi zaw ing a cih mah bangah. Tua sangah tulaitak bang Topa Jesu leitung a om lai leh ei bang a ngah kha lo dih zaw hi ve maw? A hoih a pha, a hoih a sia hong hilh ding, ahih kei leh Topa Jesu leitungah a vak lai-ah a nungzuite, ahih kei leh ama kiang a zuan mite khempeuh a gen ngekngek bangah tuni a Kha Siangtho pen ngen ngekngek ding a man ei a ding koih khin e mete in. Kha Siangtho pen a siate in a ngen mah bangah amah pen mihing hi ci mete. Amah pen a thu khat le i bangah, bangmah lo khat lo, amah zong mihing khat a tonkhawm ngiatngiat laite hun dan mah. Tua Topa Jesu san khit ciang Kha Siangtho in ah eite lamngilh tangtang deihna le tua ngen khempeuh pen Pasian deihna mah mete. Topa Jesu in, hih bang ngaihsun leng Topa Jesu hun lai khawng ei zong um in ah, ama kiangah um in ah, amah nungzui in ama kam mahmah pan za leng nuamtakin ci ei cih hun um e mete. Ama nungzui amah tawh kithuah leng nang nop ding cih hun um. Ahi hang tua sang a nuamzaw pen amah um leng tuni a zong tua bang lian mah amah sawl teng kha suah leh i beidon ciang bek hopih a, aman hopih lo, i nuntak i kalsuanna khempeuh ah pen en i hopih nak, en i nai nak le aman nai cih dan a mete in, en i hopih nak le pen tua Kha Siangtho in nisim a tawntungah ang hopih thei lua hi cih mete in. Tua a ngen nuam hangin a tawntungah i kisap pen Kha Siangtho le Topa Jesu i in sepsak khempeuh um a, tua i hih zawh lohte ama kiang ngen leng tua Kha Siangtho in eimah thahatna pia, hong hopih a, tha pia, a kam tawh tha pia bek hi lo, i sungah thahatna guan mete in. Tua tawh kisai ka nuntakna tetti ka khan ni tampi um in ah, note tawh ki-en hi lo maw, kei nuntakna ka ki-et ciang ka hih zawh loh tam mahmah hi ve. Hih zo vet lo zong ka sawm nawn loh zong um e. Hih zong ka sawm nawn lo um maw? Ahi hang lamdang zan khat thu a Pasian in ka hih zawh vet loh pawlkhat a thu a tise in kingen nawn kei nin maw? A lamdang mahmah hih zawh lohte hih zosak zen ahi ve. Nak lamdang hi ve. Tua pen, tua banga bangci dia, tua bang a thuak ngei khat, tua bang experience a nei ngei khat mete. En kei tun zong hi in zawhpih dih hi cin. Tua in te nuntakna a hoih i sep zawh om le, Pasian hehpihna kithei a mete, Pasian maipha zuan a mite dia ei in kimuh ciang Pasian a kimu ahi dih mete. Tua pen Pasian deihna a tawntung a i Khristian nuntakna tua pen i nuntakna Pasian deihna vai kalsuan thei dih cinin. Tua cia tawpna tangthu khat ci dih hiam. Ei le hanciamna pen khat veivei ciah a hoih pen i ngel hang mete haksatna ci khat. Facebook khawng khat ka muh hi vaw. A nu in a tapa kiangah thuman bek ngen in ci a, tapa naupang lai in ah. Thuman bek ngen in, nuntakna thuman bek ngen in ci hi. Tua hi ciang lei pumpih kei le i ngen i, i ngen, i ngen. Thuman pen Pasian deihna hi mah mete, Jesu deihna thuman hi mah. Thuman kei le pen maizumna um thei pahpah ci ni. Ahih kei le mite dia phattuamna um lo bek hi lo in ah, mite dia hehna le lungkiat thanemna suak thei e mete. A mel zong bel hoih lo mah hi dih ve, amah man ngen ahi cia maw. Ahi hang thupha um lo ci ni mete in. I hihna khempeuh ah Jesu hang bek ahihna le Pasian minthan a dih le mete, Pasian hang bek a na khempeuh, Jesu hang bek a na khempeuh piang thei hi ci. Ahi hang tuni in ah tua Jesu hih lai-ah i mitmuh ah ei tawh um khawm lo hangin ah eite dia hong piak Kha Siangtho sam ni mete. I kisapna, i kei nuntakna Kha Siangtho sam ni hi hang. Pasian in na khempeuh ei dia kammal suan ciam khin zo hi. Damna maw, suahtakna maw mete, na khempeuh ei dia a hoih a kici khempeuh khat zong sit lo ahih manin ah, Jesu kiang ngen ni hang. Ding a tena i theihnop khat zong, kei bang kei le kei ci ni, sinna nei lo, bangmah zong mi bangah zong, bangci dia Lai Siangtho khawng kanna ci khawng kan thei tuan lo ci ni. Ei kan nop hang zong, Zolai zong sim mialmial zo bek hi cia maw, kan theih luat zo om lo. Ahi hang thu ngen in a Lai Siangtho sim leng Pasian in mi ka hopsot dih piak lo hang ci ni maw. I thangah mahmah le ei le i lawp mahmah hun khawng um e mete. En tua pen Kha Siangtho hi a ci kai ve maw. En lawpsak, lungdamsak, thahatsak, na khempeuh tua Kha Siangtho in ngih zosak hi ci mete. En tua teng tawh kingen hi ni na, Kei ngenna tungtawn panin bel tel zuahzuah dih cin zong ngum khol kei in. Kei mahmah zong ka ngente uh bang thei hiam ciah tel mel lo hi in maw. Ahi zong tua i ngen Kha Siangtho in mete. Kha Siangtho in mimal khat kim telsak hen la. Kei ngen theih loh tum a kammal i simte tungtawn pan sunin zanin ahi zong Topa Kha Siangtho in hong hopih hen la. Na khempeuh Pasian minthanna hi ding. I hihna khempeuh Pasian minthanna hi ding a Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun zawh lungdam kohna ken nei ning maw? Vanglian kong biak uh Topa Pasian, khat zong om lo hi. Ahi zongin Topa, ngen dingte ngen khin in ah, tuni in ah nangma khut sungah kong ap hi. Tuni in kei kam panin ah a nginkhiat nawn lo hangin ah na kammalte, na mi siangthote tungah sunin zanin nangman hopih inla, amaute mimal i tel theih ding le amaute i muh theih dingin Kha Siangtho Topa nang ute hih theih khat zong om kei, kiphasak theihpih ding khat zong om kei Topa. Tua ahih manin na khempeuh, mite ahi leh pi-in Pa Pasian nangma min ahi hi. Tua ahih manin nangma min kisak theihpih a, nangma min ngai a, nangma ngin gualzote ka hihna uh upna tawh tangko a, kam tawh pulakin ka pulak thute uh kote mah in um a, tua ka upna zahzah uh nangma vangliatna musak ding Pasian na hehpihna kong phat uh hi. Lungdam kong thu ngen kong ki-ap kik uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.